zuiz oc. Tov mbuo gorngv dangh ga'ganh nyei mbuox orqc, aengx gorngv baan orqc, เพราะว่า ih zanc naaiv mbuo record jienv nyei orqc. Liuz naaiv tov mbuo gorngv dangh ganh nyei mbuox oc. Yaac haaix dauh ndaangc? Ziouc Manv Mengh ndaangc orqc. Laengz zingh oc. Laengz zingh mbuo yietc zungv fin-saeng oc, bun kuv ziangh hoc yie bieqc daaih buangh mbuo yietc zungv. Yie se fingx Zeuz nyei oc, Zeuz Manv Mengh oc. Yie naaiv Meiv Guoqv oc. Gorx Leiz, Leiz Seng. Baengh orn taux zuangx fin-saeng mbuo yiem naaiv. Laengz zingh duqv daaih bieqc caux meih mbuo duqv jiu tong. Yie heuc Leiz, Leiz Seng orqc, yiem Faatv Guoqv oc. Laengz zingh gorx bieqc oc, laengz zingh bieqc daaih caux diuh mbuo nziaauc. Orqc, a'hneiv haic. Dangh laengz zingh. Baengh orn, yie tov bieqc daaih muangx zuangx fin-saeng caux cong-mengh nyei mienh gorngv waac hnangv oc. Yie heuc Dangh Naaiv Cengx, yiem Taiv Guoqv oc. Tov laengz zingh camv oc. Laengz zingh, laengz zingh dorh bieqc daaih muangx. Ziouc Juov Mengh caux gorx Gauv Jiem orqc. Laengz zingh baengh orn taux yietc zungv se benx nyei daauh zunc, zoux zoux muangx nyei, mv baac wuov gorngv bieqc daaih haih tengx duqv haaix nyungc se mv maaih haaix nyungc cong-mengh se bieqc daaih zuotc, bieqc daaih muangx. O, laengz zingh dorh juov caux longx hnyouv duqv buatc meih mbuo mienh muoz doic zungv bieqc naaiv daaih. Lomh nzoih gapv hnyouv, gapv jiem oc. Daaih yie ganh hiuv jonx daaih daauh nzunc oc, kuv jangx bieqc daaih, mv gaengh bieqc jiex naaiv. Jiex mingh Yangh Zanc Zinh oc. Zorqv yie yietc zungv mienh muoz doic oc. Yie Yangh Zanc Zinh, yie naaiv Meiv Janv deic cuotv seix yiem naaiv liuz, ih zanc yaac daaih nzuonx naaiv daaih zoux gong. Domh mienh suiv njiec ndiev Korng Laan, กำแพงเพชร mingh lorqc. Mbuox lo haaix yiem ndiev nyei, mv baac ih zanc nzuonx naaiv daaih, daaih yiem naaiv mbuo ganh nyei cuotv seix dorngx. Yie lo Yangh mienh, benx wuov mbuo Ndaaih, Ndaaih Nyuonh, Ndaaih Nyuonh bung mienh orqc. Yiem, daaih yiem naaiv cuotv seix, yiem naaiv Janx-Taiv deic-bung, Yangh Zanc Zinh nyei fu'jueiv mbuox heuc Naaic Kuon. Baengh orn ndorm oc. Yie Bienh Wuonh Mengh, naaiv nduov Zingh Haiv mienh oc, Paav Laangh Laangz. Tov laengz zingh duqv buangh doic caux yietc zungv muoz-doic. Yangh Manv Ziouc orqc, koi dangh video oc. O, baengh orn yietc zungv oc, yietc zuangx muoz-doic fin-saeng mbuo, baengh orn ndorm oc. Yie yiem Zingh Maix, Janx-Taiv deic yiem Zingh Maix mungv oc. Bienh Wuonh Yunh orqc, koi dangh video oc. Baengh orn mienh muoz-doic oc. Yie Bienh Wuonh Yunh, mungv Naan mienh oc, yiem Zingh Maix daaih duqv 30 hnyangx, ih zanc yiem Zingh Maix. Da'nqaang nzuonx mingh bun wuov Bienh Wuonh Zou fin-saeng. Laengz zingh oc, laengz zingh mbuo yietc zungv gorx gorx youz youz dorc muoc la'haaix orqc. Yie Bienh Wuonh Zou oc, yiem naaiv mungv buo mungv Naan Taiv Guoqv. Ih hnoi mbuo se daaih gorngv taux naaiv mbuo nyei, mbuo saauv yaac hnangv nor saauv orqc. Mbuo gorngv camv zoqc nyei jauv mbuo yaac hnangv nor gorngv orqc. Benx zuqc wuov hingv daaih mbuo tov zuiz lorqc, yie ganh yie mv hiuv duqv orqc. Liuz naaiv buatc wuov zoih daqv youz orqc, zoih daqv fin-saeng ninh fiev duqv sou daaih gorngv taux mv buoqv mbuo saauv mbuo yaac hnangv haaix mbuo yaac, ninh mv baac yie mangc daaih wuov zoih daqv youz ninh mv baac daaih mv gaengh gorngv haih nuqv duqv njiec mingh gorngv norm naaiv mbuo oix zuqc hnangv haaix heuc. Yie se buatc ninh gorngv oix zuqc wuov mbuo benx ประเภท A, ประเภท B orqc. Mv buoqv naaiv mbuo corc se aengx zuqc maaih lamh gorngv camv nyei. Hnamv daaih ih hnoi mbuo maaih deix mbuo haaix dauh hiuv duqv nyei yaac tov mbuo lomh nzoih tengx jienv mbuox oc. Tengx jienv gorngv mbuo muangx daaih haiz daaih nyei yaac hnangv haaix orqc. Hnangv Janx nyei naaiv orqc, ih zanc nyei gorngv deix dien ndaangc orqc, liuz nor mv gaengh bieqc naaiv zoih daqv youz nyei naaiv. Gorngv Janx gorngv ตัวเลข orqc, number naaic, mbuo mienh nyei yaac oix zuqc hnangv haaix nor gorngv. Janx-Taiv nyei gorngv จำนวนนับ orqc, Janx-Faalaangx nyei ninh gorngv wuov cardinal number. Mbuo saauv naaic mbuo yaac oix zuqc hnangv haaix gorngv ninh maaih norm mbuox orqc. Mbuo kungx saauv yietc i buo biei biaa juqv siec haaix nduoh 10 hnangv naaic hnangv. Nyungc yietc zungv gapv jienv naaic mbuo hnangv nor heuc mbuo mv gaengh maaih ninh nyei mbuox fai maaih mbuo yaac daaih mv gaengh haiz jiex fai orqc. Dangh mbuo tengx jienv orqc. Taux naaiv mbuo gorngv mbaih liouz nyei jauv orqc, mbuo gorngv, o, naaiv ninh saaix liuz aqv loh, ninh duqv da'yietv, da'nyeic, da'faam, da'feix, yietv nyeic faam feix. Janx nyei ninh maaih gorngv ลำดับที่ fai ordinal naaic orqc, mbuo nyei yaac oix zuqc hnangv haaix heuc. Caux naaiv mbuo saauv mbuo funx jaa njiec aqv, zorqv cuotv aqv, bun nqoi aqv, m'buoqv mbuo yaac oix zuqc hnangv haaix nor. Hnangv Janx-Taiv nyei ninh mbuo gorngv เครื่องหมายคณิตศาสตร์ การคำนวณ naaic deix orqc. Deix naaic dangh yie se gorngv jienv ndaangc liuz aqv, dangh mbuo mangc gaax haaix dauh yaac jangx duqv hnangv haaix, haiz jiex hnangv haaix yaac se tengx mbuox deix oc. Ih zanc norm ziangh hoc naaiv wuov zoih daqv fin-saeng ninh yietc dauh domh youz ninh se daaih fiev duqv zeiv sou daaih, ninh se dorh daaih taan bun mbuo lomh nzoih tengx jienv bun aengx zorng, bun aengx gauh longx, gauh mengh. Liuz miuc hingv, fun-jueiv fun-faqv miuc hingv se duqv daaih zuotc, duqv daaih hoqc, duqv daaih longc fai orqc. Ih zanc yaac mv gaengh maaih haaix dauh zoux daaih bun mbuo mangc ninh zoux jiex daaih nor. Ih zanc norm ziangh hoc se jiez gorn meih nyei gorngv gaax meih nyei youc hnangv haaix orqc, meih youc hnangv haaix funx, hnangv haaix mingh, hnangv haaix daaih. Naaiv oc, daaih youc aac. Nyungc ndau wuov tov tongx ninh mbuo yietc zungv ndau wuov ih muonz guangc jienv ziangh hoc daaih ndau wuov luonx deix leiz orqc. Mv deix jauv-louc naaiv yaac mv gaengh maaih mienh zoux jiex. Mbuo hnamv daaih mbuo oix zuqc horpc dorh mv buoqv mbuo Iu-Mienh nyei cong-mengh naaiv, jauv-louc naaiv oix zuqc fiev benx sou nzaangc daaih, oix zuqc siou liouh jienv mingh nqa'haav hingv orqc. Benx zuqc mbuo hiuv duqv norm ziangh hoc mbuo Iu-Mienh taux haaix nyungc yietc zeiv aqv orqc. Jiex ndaangc yie oix jiez gorn daaih hnangv yietc liuz mbuo jiez gorn nor, maaih i joux waac oix gorngv orqc. Nziex dangh mbuo maaih ziex bung, ziex norm guoqv caux ziex louc mienh. Jiex ndaangc oix gorngv nyei waac se mbuo gorngv taux gorngv zien jiem yaac mv nziex louh douz buov orqc. Mbuo oix zuqc zoux mv buov sic naaiv, mbuo hiuv nyei, mbuo zoux kuv jauv kuv sic, mbuo oix zuqc hnangv zien jiem nor, mv dungx gamh nziex louh douz buov. Aengx mbuo yietc liuz oix gorngv nyei waac naaiv, mbuo maaih biei diuc waac jiex ndaangc mbuo oix bieqc norm wuic naaiv. Hnangv mbuo gorngv yietc liuz duqv gorngv jiex daaih nor, mbuo nyei jauv-louc naaiv, mbuo oix zuqc siou liouh jienv ndaangc gauh hungh hec aengx daaux nqaang mingh siang-jiez gorn. Mv deix mbuo gauh gox nyei mbuo yaac oix zuqc daaih njaaux yie mbuo mv deix orqc. Siou liouh gauh hungh hec aengx daaux nqaang siang-jiez gorn. Ih zanc mbuo zoux jienv mv deix sic naaiv mbuo siou liouh jienv. Da'faam diuc mbuo oix gorngv nyei, mbuo daaih hoqc hiuv taux mbuo ganh nyei gueic-jei leiz-nyeic naaic, mbuo mv zuqc sienx, mbuo yaac haih daaih hoqc hiuv duqv nyei. Da'feix nyungc oix gorngv taux, mbuo mv gorngv taux buoqc zaangc nyei jauv, mv gorngv taux sienx fim nyei jauv. Mv gunv meih sienx haaix nyungc, meih yaac daaih hoqc hiuv duqv nyei. Naaiv mbuo nzunc nzunc zuqc gorngv taux. Aengx nqa'haav laai jiex, mbuo gorngv mv deix jauv-louc, mbuo mv gorngv taux hungh jaa nyei jauv, hnangv janx waac gorngv politics, mbuo mv gorngv taux mv deix jauv. Oix zuqc gorngv taux mv deix biei biaa diuc jauv bun zuangx mienh duqv hiuv fih hnangv nzengc. Jiex mingh mv deix waac gorngv daaih naaiv, hnangv gorngv ziqc zuiz zuqc mbuo yietc zungv zuangx Iu-Mienh oix zuqc tov zuiz. Yietc zungv oix gorngv taux mv deix Iu-Mienh nyei cong-mengh naaiv, hnamv daaih yaac mv maaih mienh zoux jiex, taan jiex, caux lomh nzoih daaih caangh laangh jiex hnangv mbuo ih hnoi zoux nor. Naaiv se yietc dauh mienh duqv zaah daaih, duqv naaic daaih, aengx duqv hoqc hiuv daaih, duqv corngh liuz, mangc daaih longc jienv caux maaih lamh longc haic taux mbuo Iu-Mienh fingx mingh nqa'haav hingv, cingx daaih dorh daaih taan bun doic duqv hiuv fih hnangv. Hnamv daaih corc maiv gaengh nzoih, corc maiv gaengh nzengc. Mbuo corc se oix zuqc aengx maaih ziex diuc jauv oix zuqc zaah jienv mingh nyei. Benx zuqc naaiv se ninh mv haih guangc yiem mbuo Iu-Mienh nyei guei-jei leiz-nyeic caux mbuo Iu-Mienh nyei fingx caux Janx fih hnangv nyei. Mbuo gorngv taux mv deix jauv-louc. Jiex mingh mv deix se ndau wuov mbuo gorngv taux, gorngv ndau wuov zoux haaix nyungc ih muonz naaiv mbuo daaih gorngv taux dongh yie duqv fiev njiec sou, fiev njiec nzaangc naaiv, yie longc nyei mbuox, yie longc nyei sou mbuox, yie longc naaiv gorngv ndau wuov Iu-Mienh nyei fun-fienh fai daah-funx. Mbuo mv deix i joux waac naaiv, mbuo corc mv gaengh duqv njiec dingc gorngv naaiv mbuo Iu-Mienh gengh hnangv nor longc fai orqc. Mbuo mangc gaax, yiem naaiv jiex mingh mbuo corc nziex aengx oix zuqc maaih wuic aengx caangh laangh gorngv mbuo oix zuqc aengx siang-cuotv mbuox bun mv deix mbuox nyei fai. Mv baac yie hnamv daaih mbuo mienh gox deix mv baan mbuo dauh dauh yaac hiuv duqv, aengx yaac mv maaih Zong-Guoqv nyei mienh, Iu-Mienh, aengx yaac mv maaih Jaav-Zei Guoqv nyei Iu-Mienh, maaih mbuo Faac Guoqv nyei Iu-Mienh. Yie hnamv daaih m'dauh gorx ndau wuov Leiz Seng naaiv, mangc daaih mbuo gox deix mv baan dauh dauh hiuv duqv ndau wuov Janx-Taiv Janx-Laauv waac nyei nzaangc nyei, aengx caux ndau wuov Meiv-Guoqv waac caux nzaangc nyei. Yie mangc daaih mbuo gorngv deix Taiv waac fai Taiv nzaangc fai Janx-Aa^me^li^gaa waac fai nzaangc zorpc jienv naaiv mv baac daaih gauh bieqc hnyouv deix. Yie ganh nyei hnyouv naaiv yie corc gorngv, hnangv gorngv haih maaih bun yie maaih ziangh hoc gorngv benx Janx-Taiv waac naaiv, yie gauh haih bieqc hnyouv. Mv baac naaic mv zeiz mbuo nyei oix zoux nyei jauv, mv zeiz mbuo oix zoux bun mbuo Iu-Mienh. Naaic mv zeiz hnangv mbuo Janx-Taiv gorngv mv zeiz mbuo nyei เป้าหมาย. Mbuo nyei เป้าหมาย naaic คือ mbuo oix zuqc gorngv mbuo Iu-Mienh waac, gorngv hnangv haaix nor haih longc mbuo Iu-Mienh waac haih duqv camv jiex, ninh gauh longx. Mv baac gorngv taux naaiv fun-fienh caux daah-funx naaiv, ziex joux waac yie nyungc, mbuo corc mv gaengh maaih cuotv mbuox benx mbuo Iu-Mienh nyei waac, mbuo oix zuqc longc Janx waac zorpc jienv mingh. Ih muonz mbuo gorngv naaiv orqc, Jiex mingh oix gorngv jiex mv deix naaiv, mv gunv nyungc-nyungc Iu-Mienh yaac se zeiz fih hnangv nyei, nyungc-nyungc mienh, fingx-fingx mienh, guoqv-guoqv mienh yiem naaiv lungh ndiev, hnangv gorngv maaih waac yaac oix zuqc horpc maaih nzangc-fiev. Mv baac hnangv gorngv mbuo domh gorx domh dorc domh youz mbuo yietc zungv duqv corngh liuz, ih zanc naaiv corc maaih ziex nyungc mienh corc mv gaengh maaih ganh nyei nzangc-fiev. Ziex nyungc mienh maaih ganh nyei nzangc-fiev daaih corc mv gaengh laengz gorngv ganh nyei nzangc-fiev yaac maaih. Mbuo ganh Iu-Mienh yaac maaih ziex bung ziex louc yaac daaih hnangv nor fih hnangv nyei. Mv baac mbuo oix zuqc naaic gaax mbuo ganh, nyungc mbuo ganh Iu-Mienh maaih haaix dauh ceix duqv cuotv mbuo Iu-Mienh nzangc-fiev nyei fai? Hnangv gorngv mbuo ceix mv cuotv, mbuo horpc leiz mangc gaax maaih haaix nyungc haih tengx duqv mbuo Iu-Mienh, haih nzipc duqv mbuo Iu-Mienh nyei jauv, haih njaaux duqv mbuo Iu-Mienh nyei waac, zong-zei, ei-douh, gu'jei leiz-nyeic. Mbuo yaac zuqc hnamv ndo, hnamv ndaauv, koi hnyouv, hnyouv jangv nyei, mangc gaax gorngv haaix nyungc haih tengx duqv mbuo Iu-Mienh yiem naaiv lungh ndiev naaiv, mbuo daaih oix zuqc daaih tengx jienv zunh bun mbuo Iu-Mienh haih hiuv duqv gorngv ninh longc jienv ndongc haaix. Benx zuqc hnangv Janx-Taiv caux Janx-Meiv-Guoqv waac gorngv nor, การส่งผ่านภาษาและวัฒนธรรมด้วยปากเปล่า fai Meiv-Guoqv ninh mbuo daaih gorngv oral transmission naaic, ninh mingh mv duqv lauh. Mbuo Iu-Mienh hnangv nor, gorngv-beiv hnangv ih zanc mbuo gorngv naaiv, mv deix daauh funx fai fun-bienh naaiv, mbuo gorngv duqv mbu'ziex cin hnyangx daaih mv hiuv, mv baac mv gaengh maaih mienh fiev yietc sou benx mbuo Iu-Mienh nyei ganh nyei waac, mbuo nyei die maa nyei waac, ong-gux nyei waac, fai Meiv-Guoqv waac gorngv mother tongue fai native language literacy. Ih muonz mbuo oix gorngv naaiv dongh naaic. Yie yaac caux bouc daaih zaah gorx zunh gorx mv buoqv jauv, liuz caux bouc fiev duqv mv buonv sou daaih buatc ninh longc jienv nyei. Da'yietv daaih mv nyungc, mbuo mv gaengh duqv cuotv mbuox hnangv Meiv-Guoqv waac gorngv cardinal, หรือว่า Janx-Taiv waac gorngv การนับ. Mbuo mienh corc mv gaengh cuotv duqv mbuox gorngv norm mbuox naaic oix zuqc hnangv nor heuc gorngv cardinal numbers หรือว่าการนับ naaic mbuo corc mv gaengh maaih. Aeqv, yie oix zuqc longc benx gorngv A caux B. A naaic benx cardinal, cardinal naaic คือการนับ. B naaic คือการเรียงลำดับที่ hnangv Janx-Aa^me^li^gaa gorngv ordinal numbers. Deix naaic maaih i nyungc orqc, maaih i nyungc. Ih zanc yiem naaiv lungh ndiev fingx-fingx mienh zungv maaih naaic, daaih maaih deix i norm ระบบ หรือว่า i nyungc. Mv baac yietc norm yietc norm guoqv jaa, yietc nyungc yietc nyungc mienh, fingx yietc fingx mienh longc naaic deix i nyungc A caux B naaic maiv nangc fih hnangv. Yiem duqv zaah daaih Janx-Taiv, Janx-Laauv, aengx caux Janx-Kaeqv, Janx-Wietc^naam nyei mv hiuv, Janx-Khmer nyei mv hiuv. Hnangv naaic Janx-Laauv caux ndau wuov mbuo Iu-Mienh caux Janx-Kaeqv nyei naaic fih hnangv nyei. Mv baac mbuo Iu-Mienh ganh nyei hnangv yiem Zong-Guoqv cuotv daaih naaic gauh aqc deix ninh mbuo nyei m'deix. M'deix naaiv mbuo zuqc za'gengh corngh ndo nyei liuz mbuo cingx daaih haih bieqc hnyouv. Mbuo Iu-Mienh nyei gauh aqc naaic zoux haaix nyungc? Benx zuqc mbuo Iu-Mienh naaic ninh maaih mv norm saauv nyei jauv-louc A caux B naaic, mbuo yietv saauv taux 10, taux 100, aengx taux 1000. Naaic mbuo yietv mingh taux 1000 naaic aqv, maaih i norm เลข 0 wuov. Naaiv ninh zanc naaiv yie zoux haaix nyungc gorngv เลข 0, benx zuqc m'joux waac naaic mbuo Iu-Mienh corc mv gaengh maaih dingc gorngv hnangv haaix nor heuc. Naaic mv dangh nqa'haav wuov mbuo gorngv taux naaic. Hnangv mbuo yietv saauv taux 10 liuz oix zuqc maaih 11, saauv taux 100 ninh oix zuqc maaih 101. M'deix naaic mbuo Iu-Mienh nyei naaic oix zuqc longc jiex mingh longc jiex daaih nyei. Janx nyei ninh mbuo corc mv longc ndongc mbuo hnangv nor camv, hnangv nor longc jiex mingh jiex daaih nyei orqc. Chart number 1, tov lomh nzoih yietc zungv dau nyei waac oc. Naaiv mbuo yietc zungv buatc naaiv nyei fai mv buatc? Ok, yietc zungv buatc nzengc. Mbuo yiem Faac Guoqv, Taiv Guoqv, caux naaiv Meiv Guoqv, mbuo gorngv da'yietv nyungc fun-bienh. Da'yietv nyungc naaic mbuo heuc A, longc saauv fai saauv ga'naaiv orqc. Aengx Meiv Guoqv waac heuc cardinal numbers naaic, daaih yietc, i, buo, biei, biaa, juqv, siec, hietc, nduoh, 10 orqc. Yietv taux 10 naaic buatc nyei, ninh dingh naaic mi'aqv orqc. Cardinal number caux ordinal number naaic mbuo Iu-Mienh nyei naaic ninh yietv taux naaic naaic ninh longc fih hnangv mi'aqv, mbuo cingx daaih dingh naaic. Aeqv, mv baac ninh mingh taux 100, 1000 buatc nyei, wuov mbuo buatc mbiaauc maengx mv bung. 1000, 2000, 3000 naaic da'faanh mbuo buatc เลข 0 yiem nqa'haav deix naaic ninh aengx mingh saauv jienv mingh dangh ninh aengx daaux nqaang mingh longc naaic cardinal number mi'aqv. Mv baac hnangv gorngv mbuo yietv saauv taux 1000 faaux mingh naaic, hnangv gorngv mbuo 1100 naaic mbuo aengx mingh dorh cardinal number ระบบ A caux ระบบ B daaih mingh zorpc jienv. Mbuo saauv taux naaic 100 aengx caux mbuo tauv taux 10. 10 naaic mbuo hnangv gorngv mbuo tauv taux 10 mingh naaic, mbuo haih longc naaic ndau wuov cardinal oc, aengx caux naaic 100 naaic mbuo dorh buatc nyei. Hnangv gorngv mbuo haih doqc Iu-Mienh siang-nzangc, mbuo mv dorh naaic cardinal number daaih hietv, mbuo dorh cardinal caux ordinal daaih, mbuo gorngv 101. Naaiv mbuo gorngv 101. Zoux haaix nyungc mbuo oix zuqc longc naaic 101 naaic mbuo hnangv nor fiev? Zoux haaix nyungc mbuo yaac mv hietv C wuov norm qiex? Benx zuqc hnangv gorngv mbuo mangc mbiaauc maengx wuov bung, 100 naaic ninh nyei รากศัพท์ หรือว่า ninh nyei ที่มาของคำว่า 101 naaic ninh nyei รากศัพท์ naaic yiem dongh yietv wuov norm cuotv daaih. Yietv daaih baeqv, mv baac mbuo Iu-Mienh yaac mingh gorngv cietv daaih mbuo gorngv 100 naaic aeqv, ninh nyei รากศัพท์ naaic yiem yietv norm cuotv daaih. Naaic mbuo aengx da'nqaang mingh longc naaic ordinal number oc. Deix naaic mbuo mangc aeqv, zuov taux mbuo gorngv 101, 102 aengx mingh daaih maengx bung mbuo aengx maaih 102, 103, 104, 105. 102, 103, 104, 105 naaic mbuo aengx dorh mingh longc nzengc naaic ordinal number หรือว่าการนับเป็นลำดับที่ nzengc. Mbuo yaac zoux haaix nyungc mv mingh longc benx ndau wuov การนับธรรมดา. Jangx jienv oc, jangx jienv yiem nqorngv-famv gorngv ih muonz mbuo gorngv naaiv mbuo daaih hoqc naaiv ndau wuov zoux, mbuo mv zeiz daaih hoqc mv deix number 1110 naaic, mv deix dongh naaic oc, mv deix 110 naaic. Mbuo daaih hoqc mbiaauc maengx mv bung nzangc-fiev naaiv gorngv zoux haaix nyungc mbuo oix zuqc hnangv nor fiev, cingx daaih haih fiev duqv zuqc. Hnangv gorngv mbuo mv daaih hnangv nor hoqc hiuv taux ninh nyei ndau wuov รากศัพท์ หรือว่าที่มาของศัพท์ naaic, mbuo yietc liuz yaac fiev mv zuqc mv deix nzangc. Benx zuqc mbuo daaih hoqc Iu-Mienh native language literacy, mbuo Iu-Mienh nyei nzangc caux mbuo Iu-Mienh nyei waac naaic hnangv nor fiev, mbuo hnangv nor hnangv. Mbuo mv zeiz daaih hoqc naaiv number naaiv oc. Mbuo caux bouc oix zuqc daaih hoqc ninh nyei mbuox hnangv. Naaiv mbuo mangc naaic yietv taux naaic mbuo aengx gorngv taux naaic 101, 102, 103, 104, 105 naaic mbuo mv maaih longc yietc joux cardinal number หรือว่าระบบการนับธรรมดา deix naaic mbuo faaux taux 100 mingh. Fih hnangv nyei mbiaauc maengx wuov bung mbuo mangc 100 norm liuz mbuo 100 liuz mbuo mv maaih gorngv longc 200, 300, 400, 500, mbuo haiz jiex fu'jueiv gorngv hnangv nor fai mv haiz? Zoux haaix nyungc yaac oix zuqc mingh gorngv 100, 200, 300. Norm daaih maaih gorngv nyei lorqc, fu'jueiv norm daaih gorngv 100, 200, 300 nor daaih mbuo gorngv nyei oc. Ninh mbuo gorngv nyei yaac mv dorngc lorqc, mv baac hnangv gorngv mbuo gorngv taux mbuo Iu-Mienh nyei culture fai mbuo mienh nyei guei-jei leiz-nyeic, mbuo mienh nyei วัฒนธรรมการนับ naaiv mbuo heuc วัฒนธรรมการนับ naaiv ninh maiv zuqc oc. Naaiv mbuo naaiv ninh zanc mbuo daaih hoqc taux mbuo nyei Iu-Mienh native language literacy fai การอ่านออกเขียนได้ naaic hnangv gorngv mbuo hnangv nor saauv mv zuqc naaiv mbuo fiev nyei ziangh hoc mbuo yaac mingh fiev 200 mi'aqv. Zeiz mv zeiz? 200. Hnangv nor fin-saeng dorh daaih mangc naaiv, o, naaiv dorn aac, sieqv aac, naaiv meih fiev mv zuqc oc, naaiv mbuo oix zuqc heuc 200, ninh dorngc mi'aqv, mv zeiz. Mbuo cingx daaih oix zuqc hnangv nor. Ninh nzunc mbuo mangc ninh nzunc njiec ga'ndiev mingh naaic, mbuo saauv taux wuov 900 mingh, mbuo saauv taux 900 mingh. Naaiv mangc maah wuov, jang mbuo gorngv taux 900, 900 liuz ninh nzunc mbuo aengx daaih nqaang taux, jang yie gorngv mbuox mbuo gorngv maaih 00 nqa'haav naaic 1000 naaic, ninh nzunc zuov 1000 yaac aengx mingh ndau wuov daaih nqaang mingh longc cardinal number mi'aqv. Ninh mv longc 1000, ninh aengx mingh longc 1000 mi'aqv. Benx zuqc haaix nyungc? Benx zuqc ninh nyei รากศัพท์, ninh nyei รากศัพท์ fai ninh nyei ndau wuov, hnangv Aa^me^li^gaa ninh mbuo heuc ndau wuov derivation wuov naaic, ninh nyei ที่มา รากศัพท์ naaic mbuo mangc, mbuo gorngv 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 9000, 7000, 8000, nduoh cin, mbuo aengx daaih nqaang mingh longc cardinal number หรือว่าระบบการนับ A mi'aqv, buatc nyei orqc. Aengx mingh daaih nqaang mingh longc hnangv mbuo gorngv yietc i buo biei biaa nor mi'aqv wuov. Aeqv, ninh nzunc hnangv jang gorx gauv gorngv nor wuov, ninh nzunc mbuo zoux haaix nyungc yaac mv gorngv 1000 caux 2000 naaiv ni, buatc nyei orqc. Mbuo gorngv 1000, 2000, 3000 mi'aqv, mbuo mv gorngv 1000, 2000, 3000, 4000, mbuo mv gorngv aqv, zeiz mv zeiz? Naaic hnangv gorngv mbuo mv maaih kuing jienv siqv nyei mv deix Iu-Mienh siang-nzaangc naaiv yiem mangc daaih, mbuo gorngv taux Iu-Mienh nyei fun-fienh fai daaih-funx fai ระบบการนับ หรือว่า Iu-Mienh numbers naaiv, yie ganh nyei buonv-sin yie hnamv daaih mbuo mv haih gorngv mv mengh baeqc. Ih zanc mbuo maaih mbuo nyei nzangc-fiev daaih, mbuo yiem mangc naaiv mbuo hiuv duqv daaih. Yietc i buo biei biaa juqv siec hietc nduoh. Nduoh, yietv taux nduoh naaic mbuo oix zuqc stop naaic benx zuqc ninh yietv ziepc wuov norm naaic ninh combination of both hnangv deix Aa^me^li^gaa gorngv nor, ninh aengx dorh i nyungc daaih aengx daaih zorpc jienv aqv. Yietv taux ziepc naaic, ziepc naaic ninh yaac longc daaux nqaang mingh longc cardinal.